Ces hnub no niam txiv tuaj si, koj niam puas lom zem no koj niam? Tej no kuj lom zem kawg li thiab los mas. Nej saib kuv mam coj nej. Ob leeg 80 tawm do lawm. Ob leeg 80 do na, wb caij lub no na, lub Sky, lub no Sky Park, qhov no. Wb tab tom nce qhov no saud na. Cov phooj ywg sawv daws na, koj niam koj puas ntshai koj niam? Tsis ntshai los? Nej ntsia no yog npaum puag saud no na. Cov ua ntej nrad ces tseem nyob nram ua ntej no na. Zoo no na. Ok, wb ces wb caij number 75 na, lawv cov nrad number 74. Ntuj ua lawm, nej saib saud mas yuav nce qhov no puag saud. Yog koj niam yog? Nce no puag saud ces wb mus txog saud mus ua si saud tas ces puag saud ib chim mam li los yom. Wb nres tsheb puag hauv no, wb lub tsheb nres puag pem qhov pem lawm. Ces them rau, ces nres tsheb nej tuaj nres qhov no ces leej twg tuaj na tuaj nres qhov no nws safe dua na, rau qhov koj them nyiaj 20 dollar ib hnub na. Ces koj nres tej no na, ces koj lawv muaj neeg nyob ntawm qhov rooj zov tab sis ces wb nce qhov no, nce qhov no puag saud. Nej saib puag saud, nce qhov no puag saud. Saib tus niam tsev saib nws puas ntsej muag puas dub. Ntsej muag tsis dub li. Lom zem xwb los koj niam? Lom zem xwb, tab tom lom zem xwb. Nws lom zem xwb yog nws tsis. Hnub no wb tab tom lom zem kawg na, hnub no na. Hnub no xav tias los los nag ntshe wb tsis tau lom zem. Nyuag txav tom no koj thiaj pom saud no. Ok, cov phooj ywg sawv daws, hnub no yog ib hnub uas 40 pes tsawg ne koj niam, koj hais qhov tau saib. Koj tias 43 os, kuv tias yog 45. 45 anniversary na, tuaj ua si na. Ok. Pam thiaj ua Vajtswv tsaug tias Vajtswv tseem tuaj, tseem muaj txoj sia nyob thiaj li tuaj pom tej zoo no na, ua Vajtswv tsaug. Wb tuaj tsaus sib tsaus xuab moos tiag. Tsaus xuab moos no wb siav kev 5 moos na, es tsam no 11 moos tawm, 10 moos. Wb tuaj nres tuaj nres kawg li thiab os. Saib, nce no saud, nce no puag saud. Wb nyob ntawd ces tsis muaj neeg thaij wb pob tw lauj ces wb thaij wb xwb. Nej saib qhov no nce no puag saud na. Nce maj mam maj mam qhov no mus rau puag saud. Tag kis wb mam mus caij lub pob tawb os, wb nyob ib hnub no ib chim ces wb nkees wb mus pw ces tag kis wb mus caij pob tawb na. Ho wb no caij lub dab tsi, rab khib. Lub no yog rab khib los xyov nws yog dab tsi. Lawv hu pob tawb no xwb. Lub pob tawb mas lub nyob hauv inside os. Lub nyob hauv inside. Wb twb tuaj txog nrab ke los tsis tau na. Txog nrab ke, txog nrab roob. Tsis muaj kev mus saum roob xwb. Nce roob nce hav xwb no, tej no pob zeb pob tsuas. Nej saib, nce puag saum no li no. Tag kis saib nws puas kam mus caij cov uas dab tsi, zip, zip ib na, koj puas kam caij ib na? Koj tias koj tsis khwv thaij zip na. Thaij zip koj tias tsis kam, tsis kam, tsis muaj neeg nrog kuv mus ces yog kuv tsis ua thaij zip no. No khi kiag koj ces muab koj thawb kiag rau ntais nrad xwb hos. Nrov zawg xwb hos. Ces tsis muaj tus lawv qab thaij wb ces wb thaij wb xwb yog. Ok, puag nram qab nrad na, tsis paub tias puas muaj neeg nyob nram qab, wb pom wb nyob qhov no xwb. Yog los koj niam koj puas tshiab? Muaj no. Koj hais cas? Kuv tsis muaj dab tsi hais thiab, tsuas ua Vajtswv tsaug, Vajtswv tseem tuav tseem muaj txoj sia nyob, tau tuaj ua si tej no xwb, thaij tej no los rau sawv daws saib tias hnub no wb tuaj ua si nyob rau Tennessee yom. Tennessee qhov lub chaw no hu cas no? Gatlinburg. Gatlinburg no na. Gatlinburg no na. Txog tas no wb mam tau tuaj thiab os, lawv sawv daws tas teb tas chaw yeej tuaj tab sis wb nyuam qhuav tuaj thawj zaug xwb thiab. Thaij qhov no mus nto saud ces mam li tsum na, rau qhov mus nto saud saib zoo cas na. Nej saib tig rov qab mus puag nram zos no, lub zos nyob puag nram no na. Nyob nram no. Lawv caij pob tawb puag tim, tag kis ces wb mus caij pob tawb puag tim na. Pob tawb puag tim roob na. Lub tim lub pob tawb, tag kis wb mus caij. Ces wb tseem pw no txog Friday, Saturday wb mus tsev os. Nej saib puag ntawm no, lub zos nyob hauv no na. Lub zos nyob hauv no, mus thaij duab ntawm tej kis zos ntawd thiaj li. Ua yuav nto lub tsam no. Nej saib ntxhab li ntxhab. Tuaj li tuaj qhov no pes tsawg nas this li? 5 nas this. 5 nas this. Puag tim qhov nce tid tuaj txog no ces 5 nas this. 5 nas this. Nws muab tus no khawb ua khuaj yog? Lawv tsis khuaj rau yus li los yog khuaj yus? Tsis muaj tus nyaj tsis ua cas ua tab sis thiab thiab yog? Tus tes tom no. Ok, lub kawg saum no kuv coj nej mus saib lub zos na. Lub zos nyob hauv no, lub zos no nyob puag nram no. Txog ntawm lub zos no mas tej hnub wb tuaj tsis yog weekend na, weekday xwb neeg tsis coob heev. Tuaj tsis yog weekend no ces neeg coob heev. Puag tim qhov twg yog caj dab tsi thiab lub tid? Lub cov pog lug puag tid no. Yog lub zos no loj kawg. Lub zos no kuj tsis loj loj tab sis tuaj roob hauv pes lawv ua teb chaws ua si ntau. Ok. Hi folks, we're about to take your picture, so look right here at the camera and smile. Koj sim ntsia tias thaij camera koj.